Tere õhtust! On 10. augusti Tallinna uudised toovad teieni tänased pealinna olulisemad teemad. Loomaaias sai nurgakivi tulevane Kagu-Aasia vihmametsahoone. Külastaja saabub vihmametsa just kui natuke väikse läbi. Pimeda koridori, no mitte nüüd päris pimeda, aga ikkagi nagu just kui maalla minnes ja siis äkki avaneb talle vau, vihmamets. Kõik linnaosad jagavad taas tasuta maske vähekindlustatud inimestele. Vaatamata sellele, et mask on kohustuslik hetkel on ühistransportis, ma ise kasutan seda suht igal pool ja soovitan võimalusel seda teha. Käesolevast nädalast jagavad Tallinna linnaosad taas tasuta maske pensionäridele, üksikvanematele, paljulapselistele peredele ja neile elanikele, kelle on väike sissetulek. Pidurdamaks koronaviiruse kolmanda laine levikut on maskikandmine ühistranspordis juba kohustuslik. Kuid tänu inimeste linna naasmisel on rahvarohkeid kohti, kus võiks maski kanda teisigi. Kus teie hetkel maski kannate? Ma sõidan autoga ja põhimõtteliselt ei kanna. Aga kui taksoga või bussiga või solidaarse mõttes, kaupluses? Ikka transportis alati ees. Aga teate, pooltel ei ole ees. Umbes pooltel. Nii et mupa võiks ikka kohe selle õiguse saada teha lausata rahvi. Me peame ikka kõigi eest väljas olema. Mitte nii, et ühed panevad, ega see mask meeldiv ei ole praegu kuumaga. Aga no, riigi seadus tuleb täita. Kas te poes kannate ka maski? Tähendab, Maxima poes kannan, seal on silted soovitav, aga mujal seda silt ei ole. Tallinn jagab taas meditsiinilisi maski linlastele, kel on keerulisem raha nende soetamiseks leida. Kaks pakki jagatakse laste rikastele peredele, kus kasvab rohkem kui kolm last, ja ülejäänud sihtrühmad, ehk siis üksikvanemad, pensionärid ja inimesed, kes on saanud sissetulekust sõltuvat toetus, sotsiaaltoetust, saavad siis ühe pakki, kus on 50 tükki. Vaatamata sellele, et mask on kohustuslik hetkel on ühistransportis, ma ise kasutan seda suht igal pool ja soovitan võimalusel seda teha. Maske jagavad kõik linnaosa valitsused koha peal ning nende kättesaamiseks on kaasa vaja võtta isikut tõendav dokument või pensionitunnistus. Mustam linnaosa valitsus planeerib kuu aja jooksul jagada oma 300 000 kuni 400 000 maske. Me oleme ka selle nii-öelda kuluga arvestanud ja ka maskid on juba tellitud. Ja igapäevaselt välja arvutud siis pühapäev, laupäev saab need maskid meie Mustam linnaosa valitsuses. Tallinna linn on jaganud linnastele tasuta maske juba alates eelmise aasta sügisest ja huvi on alati olnud väga suur. Ühtekokku on linnastele jagatud juba mitu miljonit maski. Tallinna loomaaias avatakse 2023. aastal Kagu-Aasia vihmametsahoone, milles hakkab pesitsema selliseid loomi ja linde, keda varem ei ole Tallinna loomaaias olnud. Täna sai see hoone nurgakivi. Tulevases pilvemetsa majas Tallinna loomaaias lubatakse külastajatele muuhulgas troopilist vihmasadu ja linde, roomajaid ja imetajaid, keda varem meie loomaaias nähtud ei ole. Väga eriline täiendus meie loomaaed on lendkoer. Meil ei ole loomaaias mitte ühtegi nahkhiirt. Ja loodetavasti siis lendkoer, selline troopiline suure kuni üle meetrise siruulatusega nahkhiir, lendab meil siis siin tulevikus kasvuhoones ringi. See minu selja taha jääv ala, mida siis praegu ehitatakse, on siis põhiline osa tulevasest Kagu-Aasia pilvemetsahoonest. Hoone on projekteeritud kaasates lausa loomapsühholoogi, kes on püüdnud edastada ka loomade endi vajadusi. Tulemus peaks sobima nii loomadele kui külastajaile. See lahtin auk seal on tegelikult see koht, kust ühel hetkel külastajad hakkavad sisse tulema. See rada läheb siit alla, madalamale, see hakkab jälle tõusma ümberringi, on siin loomade aedikud, lahtine ala, taimed. Külastaja saabub vihmametsa just kui natuke väikse läbi. Pimeda koridori, no mitte nüüd päris pimeda, aga ikkagi nagu just kui maalla minnes ja siis äkki avaneb talle vau, vihmamets. Loomaaia direktor Tiit Maran tõdes, et uus Kagu-Aasia vihmametsahoone, mis saab olema ka hariduskeskus, ei ole olnud otseselt unistus, vaid pigem võimalus meelitada loomaaeda juurde publikut, samas ka võtta fookusesse vihmametsade hävitamise teema.
See aeg 2016 Kagu-Aasiat peeti nagu keskkonna mõttes nagu kriisiregiooniks just elus looduse hävimise mõttes. Praegu on olukord nii palju hullemaks läinud, et meil on kriis igal pool praktiliselt, nii et selles mõttes ta peaaegu on minetanud oma selleaegse rolli, kui me selle idee välja mõtlesime. Aga selge on see, et Kagu-Aasias, kui me mõtleme kas või neid palmiistandusi, mis võtavad troopilise vihmametse ära ja tegelikult palmiõli me kõik tarbime paratamatult, siis see sõnum on ikkagi on päris tubli, kui me räägime just sellest Kagu-Aasiast ja nendest probleemidest. Pilvemetsa hoone Tallinna loomaajad ehitatakse valmis Tallinna linna ja EAS-i rahadega. Hopneri majas avati Läti Dante Alighieri seltsi maalinäitus Taugava Läti saatuse jõgi. Läti Dante Alighieri seltsi kunstnikud esitavad oma nägemuse Taugava loost, andes seda edasi oma värvide tunnete ja seoste kaudu. Romantilistest legendidest ümbritsetud Taugava maalilised hommikud ja õhtud jõekallastel, väikesed linnad ja külakesed, muutuvad aastajad ja mereõhku kandev tuulehoog on kõik kunstnikele inspiratsiooniallikaks. Näitusel osaleb oma töödega 10 Läti kunstnikku. Näitus jääb avatuks kuni 10. oktoobrini ja seda saab Hopneri majas tasuta külastada ürituste ajal. Putukaväil on seni suurim kavandatud rohelise taristu projekt Tallinnas. Nüüd on esimese lõigu projekteerijal leidmiseks käivitatud hange jõudnud lõpusirgele. Putukaväil hakkab läbima kuut linnaosa ja saab olema 13 kilometri pikkune roheala, mis on mõeldud nii inimeste kui loomade ja putukate liikumiseks. See aitaks hoida elurikkust linnas, mis on ka Euroopa roheliseimaks linnaks kandideeriva Tallinna üks peamisi eesmärke. Tallinna linn on roheline linn. Et umbes 30% Tallinna territooriumist on roheala. Aga vaadates tulevikku, vähe on seda säilitada. Tegelikult seda ressurssi on vaja suurendada ja arendada. Just sellepärast üheks meie kõige suuremaks roheprojektiks on Putukaväel. Tegemist on pikaajalise projektiga, mis võtab aega mitu aastat, kuid nüüd on esimese lõigu Paavli Pelguranna projekteerimishange lõppenud ning esitatud on kaks pakkumist, mida hetkel üle vaadatakse. Projekti koostamisel tehakse erinevate liikide elupaikade uuringuid, et lineaarne niiduala oleks võimalikult mitmekesise elustikuga. Niidu kasulikus keskkonna on väga suur, sellepärast, et seal leiavad omale varjepaiga ja toidupaiga mitmed erinevad pisiolendid, putukad, ämblikulaadsed, röövikud, ehk siis liblikaröövikud. Ja sellega me aitame kaasa, et linda oleks rohkem ja see kaudselt mõjutab ju meid, sellepärast, et need putukad tulevad meie tarbetaimi tolmendama. Me vajame kurke ja tomateid ja muid. Tallinn on seadnud eesmärgiks viia läbi rohepööre kõigis valdkondades, et luua parema keskkonna roheline linn. Kiireid muudatusi sisse viima innustab ka fakt, et Tallinn on üks neljast 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna konkursi finalistist. Endine Põhja-Tallinna linnaosa vanem Peeter Järvelaid alustab tööd rajatavas Tallinna lauluväljaku külastuskeskuses. Järvelaid hakkab külastuskeskuse teadusjuhi ametis vastutama selle populariseerimise ning lauluväljaku jätkusuutliku arengu eest. Ajaloolane ja õigusteadlane Järvelaid soovib avardada inimeste teadmisi meie rahva ja kultuuri kujunemise loos. Lauluväljaku juhi Urmo Saareoja sõnul on Järvelaidi liitumine meeskonnaga väga oluline samm sihtasutuse teaduspõhises arendamises. Lauluväljaku külastuskeskus räägib külastajatele loo lauluväljaku ajaloost, laulvast revolutsioonist ja laulupidud ajaloost ning selle valmimine on plaanitud selle suve lõpuks. Vanalinna päevadajaks kerkib tornide väljakule pärimusküla. Õhtused tantsuklubid, rahvariiete tuulutamine ja meeste käsitöö on vaid mõned märksõnad, millest külla minnes osa saab. Kas olete tahtnud kunagi lähemalt teada, milliseid oskuseid, harjumusi ja kombeid on meie edasi kandnud meie esivanemad? Kui jah, siis seadke sammud nädalavahetusel tornide väljakule, sest reedeks ehitatakse siia pärimusküla. On meil siin olemas siis erinevad pärimustantsud õppitoad, pärimusmängud õppitoad, lisaks laste hommikud nii laupäeval kui pühapäeval kell 11.
ja siis ongi käsitööalad, kus siis on võimalik tutvuda erinevate inimeste käsitööloominguga. Meil on eraldi meeste käsitööala, mis on siis Rahvakunsti ja Käsitööliidu teema aasta ka sel aastal ja lisaks siis nende poolt ka rahvarõivaste tuulutamine. Ja viimane asi siis kella 3-7 lõpetab üks tore ja vägev seto tantsupidu. Kui naiste käsitööalal saab näiteks tegeleda tikkimise ja nahatöödega, siis milliseid tegevusi sisaldavad meeste käsitöö õppitoad? Meeste käsitöö on ikkagi see, mis nõuab tiba mehisemat lähenemist. Võib-olla tegelikult praegu oli valesti öeldud, et mis nõuab mehisemat lähenemist, sest meie väga osavate rahvusliku käsitöö meeste seas on ka pitsitegijaid, kudujaid ja muidugi väga palju kivimeistreid, puidumeistreid, punujaid, väga vahvaid tegijaid pillimeistritest edasigi. Paratamatult me nimetame neid tugevamaks osapooleks, aga nad armastavad väga oma, et nokitseda. Ja käsitööliidu selle aasta pilk ongi selle poole, et need andekad ja head mehed esile rohkem tuua. Olgu see laevaehitus või kudumistööd, on kõigis õppitubades võimalik ka ise kaasa lüüa või lihtsalt vaadelda. Näiteks kõhtused tantsutoad on meil palju pärimustantsusõpru ja või neid, kes polegi sellega tutvunud, on võimalik tulla kohale ja õppida erinevaid pärimustantse ja seda kõike ühes koos siis tantsida. Pärimusküla on osa Tallinna vanalinna päevadest. Üritus on külastajatele tasuta, kuid sisse pääseb vaid COVID-passi olemasolul. Vihma jääb vähemaks, kuid vihmavarju tasub siiski veel kaasas kanda. Kolmapäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhusooja on 11-13 kraadi. Päeval lisandub pilvi, sajab hoovihma ja on ka äikesoht. Sooja on 18-20 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada ka hoovihma. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning enne lõunal võib ka hoovihma sadada. Pärast lõunal aga sajuvõimalus väheneb. Õhusooja on 19-21 kraadi. Reedeöösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Sooja on 20-22 kraadi. Tallinna uudistest on tänaseks kõik. Kohtume taas homme kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!